Nyob zoo. Nyob zoo. Es koj lub npe hu cas xeem Hmoob dab tsi? Kuv npe hu Ntxawm xeem Hmoob Yaj. Xeem Hmoob Yaj los? Es nej xeem nyob zos no? Es koj muaj hnub nyoog pes tsawg xyoo? Muaj hnub nyoog 19 xyoo los. 19 xyoo. Yuav luag ntau 20 yog? Es koj puas tseem kawm ntawv thiab? Kuv tsis kawm los. Tsis kawm lawm. Es puas tau muaj hluas nraug na? Yuav luag muaj thiab. Yuav luag muaj thiab. Yog tias tseem yuav luag muaj ces thov koj tus lej WhatsApp thiab tus Facebook los tau. Tus lej yog li cas? 76270552. No ib lwm ntxiv thiab puas tau? 76270552. No, tsam no es koj tus Facebook yog koj sau li cas? Nkauj Ntxawm Yaj. Es koj tso daim duab hauv nws zoo li cas? Tso daim duab hnav lub tsho ntsuab. Hnav tsho ntsuab los? Puas yog? Tsam mus tshawb ho tsis yog ne. Los, ces tsaug ntau na. Kuv coj nej mus saib cov ntxhais hluas nkauj hauv no na, tib co zoo nkauj na. Nyob zoo, ntawm no kuv coj nej mus saib ib co hluas nkauj nyob hauv lub zos na. Nyob zoo nkauj. Es koj lub npe hu li cas xeem Hmoob xyov? Nkauj tsis no, hais nrov zog. Hais nrov zog puas tau? Koj hu Nqeeb no puas yog? Puas tau muaj nraug ne? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj los? Es thov koj tus lej puas laib? Li cas? 76790240. Ib leeg ntxiv. 76790240. Es koj tus Facebook sau cas? Sau tias txhob tu siab rau yus lub neej txom nyem. Es koj teeb daim duab zoo cas? Daim duab, daim duab zoo cas mus? Daim duab hnav lub tsho zoo cas? Nyob zoo nkauj. Nyob zoo. Es koj lub npe hu cas xeem Hmoob tsi? Kuv lub npe hu Rauv no xeem Hmoob Muas. Rauv xeem Hmoob Muas los? Es koj puas tseem kawm ntawv? Kuv tsis kawm ntawv. Yog vim cas ho tsis kawm ntawv? Laj kawm tsis kawm. Laj kawm tsis kawm. Es koj muaj hnub nyoog li cas? Kuv muaj 17 os. 17 xyoo os. Es puas tau muaj nraug? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj. Es thov koj tus lej ua es puas laib? Yog li cas? Tsis nco qab. Xav zoo seb li cas. Es lub no tsis yog koj lub los? Los yus pab ntau tsis nco qab. Muab los, muab los peb. Es yog li cas? 98614319. Ib leeg ntxiv tau. 98614319. Es koj tus Facebook sau cas? Sau tias tsis tau koom neej no mas koom ntuj nyob no. Ho daim duab koj teeb hauv nws zoo li cas thiab koj hnav cov khaub ncaws zoo li cas? Es xim dab tsi mus? Xim dub, xim ntsuab los xim dab tsi mus? Nyob zoo. Nyob zoo. Es koj lub npe hu cas xeem Hmoob dab tsi? Lub npe Maiv yog xeem Hmoob Lis os. Maiv xeem Hmoob Lis los? Koj muaj hnub nyoog pes tsawg xyoo? Kuv muaj 16 xyoo. 16 los? Puas tseem kawm ntawv? Tsis kawm los. Tsis kawm los? Es puas tau muaj nraug thiab no? Tsis tau. Tsis tau muaj los? Thov koj tus lej puas laib? Kuv tsis muaj xov tooj. Es xov tooj cas no? Muab poob os. Yog ncia liaj poob los? Tsis yog, los ntsuag. Los ntsuag. Tsis muaj los tsis ua cas mas. Zoo nkauj tam no yog tias leej twg ho nyiam raug ces sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv na. Nyob zoo nkauj. Nyob zoo. Es koj lub npe hu li cas, xeem Hmoob tsi? Npe hu Zuag, xeem Hmoob Muas. Zuag xeem Hmoob Muas los? Koj muaj hnub nyoog pes tsawg xyoo? 17 xyoo. 17 xyoo lawm. Puas tau muaj nraug? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj los? Es thov nej tus lej puas laib? Laib. Es yog li cas? 3944623 os. Ib lwm ntxiv. 93944623 os. Es koj tus Facebook sau cas? Lub kua muag hlub no. Es koj taab daim duab zoo cas? Duab xim ntsuab los yog xim dab tsi? Xim ib yam kuv lub tsho no. Xim yam kuv lub tsho no. Lub tsho xim ib yam kuv lub tsho no. Ces tsaug ntau na. Thaij tus nkauj tom sab. Nyob zoo nkauj. Nyob zoo. Es koj lub npe hu li cas, xeem Hmoob tsi? Hu Hli os, xeem Hmoob Xyooj. Hli xeem Hmoob Xyooj los? Es koj muaj hnub nyoog pes tsawg xyoo? Muaj 21 xyoos. 21 xyoos yog. Puas tau muaj nraug? Tsis tau. Tsis tau los? Es thov koj tus lej puas laib na? Tsis nco qab lawm. Ub, yog ua cas tsis nco qab no? Tsis cwj. Es yog tias koj tsis nco qab koj tus lej, yog kuv cov phooj ywg nyiam raug koj lawm ua cas thiaj tuaj nrhiav tau koj no? Sau ntawv rau kuv tus Facebook laib mas. Es koj tus Facebook sau li cas? Sau tias Nkauj See Xyooj. Nkauj See Xyooj no. Es koj taab daim duab zoo cas? Duab na ces khaub ncaws Hmoob nyob ntawm ib txoj hav thuv. Li ntawd. Tus muam Hli, koj tsis xav cas koj tsis sawv hauv koj txib kuv li cas? Tus muam, tau koj siab koj sawv saum lub toog yog li los no koj. Zoo siab, ntsib tus muam sis tus hluas nkauj no loj siab, zoo ua poj niam kawg. Yog tias leej twg ho nyiam raug ces sau ntawv rau kuv na.